particularly Nagamese te hoi ase etu conversations tu. Aro aji la topic tu ase understanding mutual fund returns. Ami khan para investors hoi kena investing kile kore, returns karne hi kore. To etu understanding hobole bi important ase that moi laga investment para tu kiman return di ase, aro etu ki return tu kinika ami khan la financial goal ke impact kuri ase, aro what does it really mean, right? To aji laga conversations to ami khan para, you know, I welcome everybody kun kun para etu sai ase, aro mutual funds laga ami Nagamese te kotha kuri ase, and today's topic is understanding mutual fund returns. I will take a moment to welcome everybody kun kun para sai ase, aro apuni khan etu education, financial awareness tu Women on Wealth platform para loi ase. Women on Wealth tu ekta maiki khan laga community ase, aro ami khan yate maiki khan ke kinika nijor laga financial skill building te focus kuribole hikai. Takhan kinika kuri kena confidently poisa grow kurabole pare through their own understanding or investing pra. Kunuba ke hudi kena nohoi, advice loi kena nohoi, hoile bi educated manner pra. Ami khan bacha khan ke school te patha nishina kile pathai, education lobole pathai. Aru tate kile education lobole pathai, kile mane education pra bacha khan ke tahan grow kuri kena confident human beings hoi kena nijor ke sabole tak laga hobo. Itu karne pathai. And similarly, financial education pra ami khan ke, any individual watching this, ami khan pra nijor ke financially support kuribole laga hobo. Otherwise, ami khan lifetime either decisions khan ami khan late lobo, kile mane ami khan la understanding nai, nohoile bi manu pra koi hi huni huni kena ami khan pra ami khan laga investing do kurishe koile, what is the guarantee that ami khan laga investments khan do bhal kuribo, right? Aru etu bia kurishe koile bi ami khan kote jabo, kun ke kobo? To etu karne nijor laga financial skill building to important ase, and particularly ami khan pra bishi khan pra etia mutual funds te to focus kuri ase, kile mane ami khan fund manager ke poisa di kena takhan pra grow kurai kena return ami khan la financial goals tak pahunchibole karne bhal return generate kuribole karne takhan ke ami khan pra poisa de. But as investors, ami khan la nijor understanding bi thakibole important ase. Moi la naam tu Sheetal Gurung ase, aru moi debt free expert for Nagaland, aru ami khan laga vision to ase that Nagaland Northeast te each ghor te, har ghor te ekta financially educated maiki tu thakibole lage. Enika laga ami khan laga mission tu ase. Aru vision tu debt free Nagaland, debt free Northeast. To aji laga conversation tu shuru kuribo, and apni khan ki ki platform te sai ase, don't forget to say hi. Prema is saying good morning, good morning to you. Aro ki ki learning loi ase, definitely apni khan pra share kuri thakibi, aro itu video bi share kurna dusra khan ke bi, friends khan ke bi invite kuribi sabole karne. Okay, so now let's begin. First thing is to know that ami khan laga return, mutual fund te ami khan pra puisa dhalishe koile, itu return to bhal return ase. To itu to apuni khan pra kinika assess kuribole paribo? What return is good return? To itu kunuba factors te depend kore, right? That, I mean, apuni pra 5% bhal ase kobo na, 10% bhal ase kobo na, 20% bhal ase kobo na, itu sob to couple of factors te depend kore. Number one is, apuni laga goal ki ase? Kile mane mutual funds bi alag types laga ase. Kunuba to short term karne bi kore, long term karne bi kore. Of course, long term ami khan pra kurishe koile to return high bi expect kuribo pare. Hoile short term ase koile to ami khan pra high return itu expect kuribole napare. So nijor laga goal aru ami khan la target ki ase, itu te bi depend kore, whether or not you can say it's a good return, right? Number two is overall economic market conditions. Ami khan pra compare kurishe koile, itia laga period aru 1 year ago laga period compare kurishe koile, 2020 March te market niche te aise because pandemic hoise aru entire country ami khan lockdown te jaise. Obviously, because mutual fund laga large portion tu equity stock market te bi puisa tu dhale, invest kore. To entire country laga economy tu niche te aishe koishe koile tu, of course, ami khan la mutual fund bi itu time te tu niche te ahi kena thakibo. But fast forward 1 year, aji la din te, the scenario is different. Itya ami khan laga condition tu, economic condition tu bhal ase, bia ase tu iman najane, economy is trying to get back up. Hoile bi ami khan ba certainly stock market te saishe koile tu stock market tu already high te pungchi kena ase, aro bi age te jabole nishina enika analyst khan ba kotha kuri ase, right? So which means apuni khan ba apuni la mutual fund tu itya laga time te saishe koile tu bishi bhal performance di thakibo, right? Now itya laga time te bi apuni la mutual fund, equity mutual funds khan bhal nokore koishe koile tu, then you probably have the wrong investment, okay? Then return compare kuribole another factor tu benchmark ki ase, ami khan ba ki logot comparison kuri ase, itu bi important ase bujibole. Aro har mutual fund tu ekta benchmark logot tai laga performance tu measure kore, okay? To for example, apuni khan ba ekta certain benchmark rakhi kena, itu moi la fund tu itu benchmark. Of course, apuni khan ba itu benchmark choose kuri napare. Ketia apuni khan ba mutual fund tu loi, benchmark already itu mutual fund laga against te already set up thake. Itu part of the apuni khan fund manager ba kam kore itu tu, okay? Hoile bi apuni laga understanding karne tu, by chance pra apuni laga benchmark, fund laga benchmark tu 3% girishe bhabibi. Aro itu de hoile bi apuni pra lua fund tu only 2.5% hi girishe. To overall saishe koile tu benchmark laga comparison de apuni laga mutual fund tu 0.5% bhal perform korishe. To itu ke bi ami khan pra good return kobole pare, kile mane benchmark para niche de ja na upor de thakishe. To ini aru na kinika type laga fund return sai ase aru ki logot compare kuri ase, ki condition de sai ase, itu sob to ami khan pra understand thakile ami khan pra performance nijor laga mutual fund la olop realistically ami khan pra sabole paribo. Okay, now next, so let's talk about the various different returns te bi alag alag ki ki apuni khan pra conversation terms khan hunibole paribo aru itu term laga meaning tu ki ase. Now ekta term apuni khan pra hunibo, annual return versus annualized return. Now itu te ki difference ase? Annual return tu, like the term says, annual means 1 year laga return kinika ase itu investment laga, mutual fund laga. Okay, so itla annual return tu ki ase inika. Annualized return matlab over a period of time, okay, tai laga itu fund tu kile mane maximum, I mean, commonly ami khan pra mutual fund khan te invest korle khali 1 sal karne hi nokore. 1 year laga performance saishe koile annual. But 3 years, 5 years, 7 years, inika bi ami khan pra long term karne invest kore. To annualized return to ki ase? Itu bi ekta alag way ase sabole karne. Okay, so annual return 1 year, but annualized means over many years. Okay, now somewhere annual return to absolute return logot bi ami khan pura olop tally kori paribo. Now absolute return is quite important to understand. Itu to ekta simple, straightforward ase. Imagine kuribi apuni khan pura 1 lakh invest korishe. Okay, 1 lakh lump sum dhali dishe. Aru itu puisa ke apuni khan pura ini rakhishe. 3 years karne rakhishe bhabibi. 3 years laga piche te apuni laga puisa to 1,40,000 hoishe bhabibi. To profit to kiman ase? 1 lakh te shuru korishe, 1,40,000. To clearly 1 lakh 40 minus 1 lakh, 40,000 apuni laga return ase. To simple, straightforward, 40% apuni para return to kamaishe. Okay. Now this 40% is called absolute return. Okay. So simple, apuni para initial amount aro end amount laga study kurina end amount minus initial. So this is absolutely that moi laga investment 1 lakh to 1,40,000 hoise, 40,000 hoise, to 40% return ase. Itia koise koile to itu absolute return ase. Hoile bi, what about the fact that moi pra iman lamba time karne rakhise? 40% huna time te to bhal ase, right? 40% return paise. Hoile bi, how do you know that 40% is really good? Itu matlab tu ki ase? Now, let's talk about CAGR, koi etu ke compounded annual growth rate, because ami khan pra lamba time karne usually investing kore. Now, same example lobo, 1 lakh moi pra invest korise, 3 sal karne invest korise, aro 1 lakh 40 hoise. Hoile bi itu laga annualized performance tu kinika ase, annualized return kinika ase? To 40% absolute still ase. Hoile bi itu laga annualized return tu 13.33%, because 40% ke bi moi pra divide kuribo 3 sal par, kile mane 3 sal. So I am trying to see average 1 sal de kiman return paise, right? To if you can see here now, 40% nohoi, itu actually annualized return to 13.33% ase. Okay, now we are getting closer to reality. To itu kitia ami khan pra CAGR growth kobo, nohole bi compounded annual growth rate calculate kore, itu time te to ami khan pra time factor to consider kore. Kile mane absolute te apuni 6 mahina te bi 40% kamabole paribo, inika hoise koile. Nohole bi apuni 6 sal te, 6 years te 1 lakh to apuni la 140 ase koile. But is that good? Apuni pra to still sabo 40% return. Hoile bi per year basis te on an average kiman hoise? To itu to compounded annual growth rate pra apuni ke guidance to dibo. Now, 13.33%. Now, itu bhal ase na nai? To comparison kuribole paribo ami khan pra, right? Dusra investments khan pra 1 sal te kiman poisa de, kiman return de? For example, kunuba pra fixed deposit hi kuri ase koile, fixed deposit te 1 sal te kiman pai? Now compare itu kuribi apuni laga mutual fund return logot. Yate 13% historically di ase aru yate to about 5.5%, 6% di ase koile, clearly mutual fund pra win kuri ase, right? To CAGR growth pra to, CAGR return pra to dusra comparison, dusra investment tools logot return to compare kuribole modot kore. And it also breaks this illusion that 40% is great and 13% is not. But 13% aro annualized return ase, okay? Now, the other thing is that ami khan mutual funds te kite invest kore, ami khan khali lump sum te, itu example diye tu lump sum te ase. Ek bar korise, 3 sal karne rakhise, 5 sal karne rakhise enika. Hoile bi reality te manu khan bishi ami khan logot lump sum poisa invest kuribole nathake. Ami khan pra etu systematic investment plan koi, SIP koi, olop olop amount ami khan pra installment nishina te investing kore. To, which means that moi pra 1 lakh jama kuri kena, 1 lakh invest kuribole karne bi moi pra maybe 5,000, 5,000 dhali ase every month, right? To etu 5,000 dhala to itya shuru hoi ase moi laga investment koile, first investment ase koile, itya moi pra aji 5,000 dhala to tai 1 year tak, mean 5 years, nohole 3 years period, whatever, etu grow kuribo. Hoile bi next month moi pra dhali ase, aro maturity tu moi pra 3 years karne rakhi ase koise koile tu. Okay, I'm going back to the 3-year example to not confuse you. To first te dhala poisa tu full 3 year grow kuribole time ase. Hoile bi etu laga piche te dhala amount to khali tai 2 years, 11 months hi grow kuribole time ase. Aro bi etu laga third month te ami khan pra poisa dhalile to etu to aro 2 years and 10 months hi grow kuribole time ase. Moi laga 3 sal la horizon ase bole. So now what's happening is, ami khan pra kile mane, in SIP ami khan bo kore, installment invest kore, to lump sum nokore, then how do we measure the growth? What is the understanding? To itu karne apni khan pra mutual funds la return te sometimes you will get to hear about XIRR koi, okay, extended internal rate of return. It simply means first installment ki moi pra invest kurishe, itu la compounded growth, compounded growth matlab itu laga full year itu return bi aru reinvest to itya to moi pra individually lobo itu. First amount to kiman grow kuribo, second te dhala amount to for that lesser period of time kiman grow kuribo, aru third installment to itu sob laga calculate kuri kuri na, individually calculate kuri kuri na to itu total kurile, overall add up kurishe koile, then apni laga mutual fund laga SIP model pa kurishe koile to inika return to calculate kurile to it is far more realistic. Of course, ami khan pra bohi kena ekta ekta moi pra investment installment laga calculate kuribole nalage. Internet te bishi calculators khan ase. Online te hi jai kena apni khan pra XIRR calculator koile, nohole bi CAGR calculator koile to easily apni khan pra different websites te pabo. To inia kurna apni khan pra assess kuribole paribo, okay? But ami khan pra ki understand kuri ase that absolute nohoi, aro CAGR bi to some extent olop guidance to dibole pare etu pra, hoile bi XIRR itu return to maybe is the best way to calculate closest return, kile mane etu ami khan pra SIP model follow kurishe koile, okay? To etu ase. To itya moi hudibo apni khan ke kun kun pra sai ase, ki learn kuri ase, ki naya hiki ase, apni khan pra chat te dhali dibi. What is the new thing that you're learning? Etu returns la aji discussion pra. Don't forget to add that. To olop moi summarize kuribo itya. Ami khan pra particularly three types of return la kotha kuri ase. Absolute return, okay, and how absolute return to sometimes itu ekta illusion nishina bi thakibo ami khan pra. Why iman dangor investment koi kena hoile bi reality to is it good? Itu sabole karne we have CAGR, CAGR, and ami khan pra XIRR la kotha koise. CAGR lump sum karne bhal ase, hoile bi itu pra time factor loi hoile bi itu pra ami khan ke clear picture still SIP model pra ami khan pra invest kurile tu itu pra nide, itu karne XIRR. Aro dusra cheez tu online te jai kena calculators, mutual fund calculator, CAGR calculators itu dhalile tu apni khan pra easily pabo. Okay, now what is the point of all of this? Itu mutual fund la return investing kurishe kurishe, what is the purpose of building this understanding? Why understand mutual fund returns? So that absolute number kunuba pra apni khan ke koi ase koishe koile, apni khan pra inquire kuribole pare. Itu annual, itu absolute return ase ya annualized return ase ya compounded annual growth return ase, so that direction apni khan pra bhal pabo, that itu you're not fooled by a big figure. Okay, to itu karne itu understanding thakile bhal ase, and plus itu calculate kuribole parishe koile tu apni khan pra dusra investment type logot bi comparison kuribole paribo, aru itu compare kuri kena apni khan pra decide kuribole paribo ki wala investment tu bhal ase apni khan karne, right? And what else? Yes, so that is what it is around the investment types, the different returns that you will get to hear, aru ki apni khan pra itu pra bujibole pare. To please kurna apni khan pra share kuri thakibi, aru Anjali pra koi ase tai pra XIRR laga hikishe aji. So don't forget to go and check online, try it out. Aru itu video tu Apni khan para kiba naya hikishe koile tu etu video tu share kuribi, particularly apni khan la Naga friends khan logot share kuribi. Tahan ke bi etu understanding, financial education, financial awareness tu pohonchai dibi. So that is all I ask. And ami khan para yate Nagaland te thaka maiki khan logot bi already financial education dibole shuru hoishe. Mane gym program te tahan para enroll kurina financial system tu hiki ase, so that tahan nijor laga investments khan kuribole, money management te confidently kuribole paribo aro independently kuribole etu sob tu tahan para yate training loi ase. Apuni khan bi etu te interested ase, hikibole mon ase koile tu etu video la description te moi para form dhali kena ase. Fill up that form and speak to one of us, take support and keep waving the flag of financial education. Ahi thakibi, hiki thakibi, subscribe kuribi Women on Wealth page ke. Enia korle ami khan para ki ki content dhalibo, educational content khan bi dhalibo, apni khan para hiki thakibole paribo. Don't forget to reach out. And yeah, this is it. Thank you so much for joining me. Aru next week naya ekta mutual fund la topic loi na ahibo next Saturday 11 a.m. te. Etu bi alarm lagabi and we will see you next time and we will see you in the community.